Te kuulate saadet Pärimus. Tere, kallid kuulajad! Minuga on siin stuudios täna Duo Ruudu üks osapool, Anneliset Rebane. Tere, Anneliset! Tere! Teist poolt Katariina Kivi, tervitame ka üle Läänemere, kes õpib Stockholmis. Yeah. Räägime ehk alustuseks üldse sellest, et kuidas ehk Duo Ruud sündis, kust ta tuli, kus see kooslus, kuidas te kokku saite? Ma ütleks, et Duo Ruudul on väga palju alguseid. Üks algus oleks, ma arvan, see, kui me lihtsalt hakkasime esimest korda omavahel suhtlema ja meil oli, ma ütleks, et mingisugune muusikaline sümpaatia üksteise vastust. Me käisime koos ühes klassis põhikoolis ja mõlemad nägime, et teine kuidagi üritab ajada mingit oma muusika asja ja mõlemad kirjutasime lugusid ja siis ühel hetkel põhikooli lõpus mõtlesime, et davai, proovime midagi nagu koos või vaatame, kuidas me muusikaliselt klapime. Ja siis selgus, et lisaks muusikalisele klapile oli seal mingi sarnane huumorimeel ja muidu olek. Ja siis see alguses lihtsalt Ruut nimi tuli ka täiesti juhuslikult, isegi üldse mitte kandlega seoses, see oli enne kannelt mitu aastat lihtsalt kuskil suvakalt metsas, kui me matkasime ja siis mõtlesime, et davai, paneme nime endale. Ja siis tuli see Ruut, mis hiljem muutus Duo Ruuduks, sellepärast, et me saime teadlikuks ansambli Rüüt olemasolust. ja meil ei jäänud midagi muud üle, kui oma nime natuke muuta. Aga mina ütleks, et võib-olla meie nagu päris sünd oli siis, kui me selle kandla leidsime. Siis sai kuidagi see praegune Duo Ruut oma mingisuguse kesta või just sisu. Kuidas keegi ütleks, ma ei tea. Yeah. Aga vot see oli siis praegu äkki juba varsti 6. Võin eksida, Katariina kindlasti teaks paremini. Aga ma ütleks mingisugune 5-6 aastat tagasi. Wow. Väga, väga mõnus. Aga miks just pärimusmuusika? Kus see tuli üldse? Kas sellel on mingi tagamaa, kas sellel on mingi põhjus? Kas teil äkki peres on keegi kuskilt Setomaalt? Ei, me mõlemad oleme täiesti Tallinnast, ehk siis meil ei olnud sellist nagu võib-olla ümbruskonnast sellist mõjutust nii väga. Pigem see tuli ka niimoodi hästi loomulikult, et ikka toimub Moostes selline rahva muusikatöötluste festival. Ja kuna ma olin mitu aastat just väiksemana seda näinud, me olime seal kas perega või lihtsalt näiteks isaga käinud, ja siis mul oli alati see tunne, et ma tahaksin ka seal nagu mängida, tahaks istuda seal esinejate lauas. Ja siis, kui me Katariinaga hakkasime muusikat tegema, siis ma mõtlesin, et see on ju hea võimalus sinna lõpuks minna. Ja see juhtumisi on pärimusmuusikatöötluste festival, ehk siis selleks tuli meil teha pärimusmuusikatöötlusi. Ja sealt me hakkasimegi niimoodi äärest natuke nüüd otsima ja vaatama, et mis üldse olemus on. Ja nüüd me oleme juba nii sügavale kuidagi sellega jõudnud, et enam välja ei saa. Hinge pugenud. Ja siis esimene aasta me tegimegi seda ilma kandleta ja järgmine aasta me juba leidsime selle kandle ja siis tuli sealt see. Aga kuidas ilma kandleta siis, kuidas te lahendasite või kuidas see alguses toimus? No, kuna me ei ole ju kumbki kannelt õppinud, vaid me koolis mängisime ja siiani mängime täiesti teisi pille, siis tol ajal Katariinal oli põhipill cello ja mul oli siis klaver või klahvid ja siis tegime enamasti niimoodi muusikat. Nüüd on ka endiselt teised pillid meil selle kandle kõrval. Aga siis me tegimegi niimoodi hästi erinevate pillidega ja me ise ka katsetasime. Otsisime erinevaid kõlasid ja oma mingisugust muusikalist keelt, võiks öelda. Mis sina
puhud, põhjatuuli, mis sina puhud, põhjatuuli, idatuuli, eruteled idatuuli, eruteled kagutuuli, karuteled kagutuuli, karuteled lõunatuuli, leeruteled lõunatuuli, leeruteled edeltuuli, eruteled edeltuuli, eruteled laustuuli, längüteled laustuuli, längüteled veskaari, vereteled veskaari, vereteled luestuuli, loiguteled luestuuli, loiguteled ma saan aru, et te võtate selliseid tekste, et noh, mis on tegelikult loogiline ka, et te võtate tekste, mis teid puudutavad, see sisu siis. Et kas on mõni teie repertuaaris mõnisugune selline pärimustekst, mis sind isiklikult ka kuidagi puudutab enim? Jaa, ma ütleks, et neid on päris mitmeid. Meil on päris palju loitse meie repertuaaris ja minu üks lemmikuid praegu vähemalt, just sõnade poolest on see Noore kuu tervitamine. Et on kuidagi... Mulle meeldib ka väga see lugu. Jaa, minu arust see tekst on kuidagi nii maagiline ja kuidagi nii, ma ei tea, nii helge, ma ütleks. Ja see on minu meelest asi, mida nagu tänapäeval inimeste mingisuguses mõttelaadis nii väga ei kohta. Lihtsalt sellist helgust ja sellist nagu maagia usku. Ja sellepärast mulle need loitsud eriti meeldivad või siis meil on näiteks ka veresõnad, mis tekst on selline, millest meie ka midagi aru ei saa, meie jaoks on silbid, sest enamasti me tõlgime ikka tekstid enda jaoks ära, aga see oli meie jaoks ka tõlkimatu. Aga siis sellega on nagu see uskumus seal taga on siis see, et on mõned inimesed, kes suudavad või kellel on mingisugune võim sõnadega verejooksu peatada. Ja nendel inimestel, kellel on see võim, neil ei ole seda jõudu näiteks verd voolama panna. Ja sellepärast nad näiteks ei saanud loomi tappa või nad lihtsalt see ei olnud nende töö, sest nemad olid vere kinni panijad. Kuidagi hästi kujundlik ka tegelikult, et kui panna nagu see on selline metafooriline ka võib-olla. Ühes Müürilehe intervjuus rääkisite, et olete võtnud endale loomingulise vabaduse teha oma muusikas väikeseid kompromisse seoses mõne pärimusmuusika reegliga, aga samas püüate hoida omal kohal pärimusmuusika ehtsat tuuma. Kus jookseb teie jaoks see piir, kus te tunnete, et üle hüpata ei saa, sest siis poleks see enam pärimusmuusika või kas teil on üldse kuidagi mingit? Me ei ole seda kunagi niimoodi sõnastanud. Ma arvan, et see on mingisugune sisemine tunne lihtsalt, et millal jääb seda, võib-olla seda tuuma nagu puudu või et seda mingit essentsi. Aga me ei ole veel selle küsimuse otsa niimoodi koperdanud, sest meil ei ole vist veel tunnet olnud, et me oleme liiga kaugele läinud. Ma arvan, et see üks hetk tuleb, kui me peame tõsisemalt hakkama selle üle arutlema. Ja just, et kui me tahame näiteks mingisugust tehnikat veel kasutada lisaks selle kandlele ja nii, aga ma arvan, et see piir on päris kaugel. Sellepärast, et ma ütleks, et kui meie lihtsalt keskendume sellele, et teha head muusikat, mida inimesed tahavad kuulata, siis see on parim asi, mida me saame teha, et seda pärimust hoida. Ja mina olen vähemalt iseenda jaoks mõelnud, et meie ülesanne on lihtsalt teha võimalikult head muusikat. Ja kui see pärimus on seal sees, siis ta on seal sees. Ja siis see on kasulik sellele ka. Väga hea vastus oli. Te olete oma muusikaga juba ära võlunud mitmedki välismaa riigid, käinud esinemas, tuuritamas. Kellega võiks tulevikus veel lava jagada? Kas teil on mõni välismaa artist või keegi, te olete Nööpiga siin hiljuti teinud koostööd, et kas on mingisuguseid selliseid mõtteid või tuleb nii, nagu tuleb? Okay. No muidugi me võtame alati ühe sammu korraga, aga me oleme selle üle arutlenud küll. Ja ma arvan, et me ei ole küll niimoodi konkreetsetest nimedest rääkinud ja plaaninud,
aga me oleme kindlal üksmeelel, et kui teha koostööd, siis arvatavasti kellegagi, kes ei ole selles pärimus- või folgi skenes. Et võimalikult palju, midagi võimalikult ootamatut. Ja kuigi ma ei tea, minu üks lemmikuid on muidugi, ma ei tea, Islandilt Sigur Ross, temaga teeks iga kell on ju midagi koos. Aga see on veel kauge. Ära ütle kunagi. aga jah, ma arvan, et me üritame hoida kuidagi oma meeli lahti selles osas. Ja et just, sest pole mõtet teha panna kokku 2 inimest, kes teevad täpselt sama asja. Ja seda me üritame Katariinaga 2 ka hoida, et kui me oleksime täpselt sama inimene, siis poleks mõtet üldse sellele, et 2 inimest selles kollektiivis on. Ja ehk siis me üritame vaadata võimalikult kaugele, ma arvan. Absoluutselt mitmeküllasus on see võti. Kas teil on mingisugune lemmikkoht, kus te olete esinenud ja kus oli selline vibe, et sa kohe tundsid seda, et mul kohe esimesena tuleb pähe lihtsalt üks kontsert, mis me andsime Jaapanis, mis oli Jaapanis ühes väiksemas linnas, Saku linnas, mis on muideks Eesti Saku linna, aga sõpruslinn. Ja siis me andsime kontserti mingisuguses mis on planetaarium on ju see, kus lastakse projektoriga neid asju lakke. Ja andsime planetaariumis kontserti. Wow. Niimoodi, et meie peal oli ainult üks valgusvihk ja siis laes olid tähed. Ja lahe asi selle juures oli veel see, et need jaapanlased nägid enne kontserti hästi palju vaeva, et saada Eesti taevast meie kohale. Ja siis kogu see publik istus seal saalis ja vaatas Eesti taevast. Ja kuidagi jaapanlastega oli see tunne, et mida paljud ütlevad, et jaapanlased ja eestlased on sarnased. Ja tõesti, kuidagi nad said kuidagi nii hästi aru sellest meie muusikast. Ja tõesti siuke tunne oli, et see nagu jõudis nendeni. Ja eriti muidugi sellises kohas ja sellises olukorras. Aga see oli üks selliseid võimsamaid kogemusi, ma ütleks. Kas see võeti üles ka kuidagi videos? Ma ei tea. Nii kahju, kui sa praegu räägid sellest, ma tahaks nii väga näha seda. Aga ma arvan, et see on täpselt üks nendest kohtadest, kus lihtsalt peab kohal olema. Võib-olla tõesti. Esimene album ja kuidas selle tagasiside oli? Kas on veel kuidagi meeles? See oli mõnda aega tagasi juba. See on mul küll väga eredalt meeles, sest see esimene album tuli ikka suure vaevaga. Sest me sisuliselt ju 2 üritasime seda kõike organiseerida ja muidugi lahe oli see, et kohe mitu inimest oli valmis seda salvestama ja miksima ja nad tegid sellega väga-väga head tööd. Aga sisuliselt mulle meeldib öelda, et me lihtsalt guugeldasime selle albumi valmis. Et iga samm sellest oli tundmatu ja kogu aeg istud karvitaga ja guugeldad, mida see tähendab, mida nüüd teha, kuidas seda peab tegema, mis see tähendab. Ja siis oligi, kui me selle albumi välja panime, veel väga lollisti jõululaupäeval. Sest me lihtsalt, see oli täpselt nii, et me mõtlesime hästi, spontaanselt tegime kõike ja ega me ise ka täpselt ei teadnud, mida me teeme või millal oleks kõige parem albumit välja lasta. Ja siis jõululaupäeva hommikul album oli väljas. Milline jõuluime. ja siis see tagasiside, mis sealt kohe tuli, kuna ilmselt kuna meil läks selle albumiga nii kaua aega, siis inimesed olid väga kaua seda oodanud ka, mis oli nagu lahe. Ja me olime lihtsalt mitu kuud elasime selles mingisuguses joovastuses sellest vastuvõtust ja see töö tasus ennast väga ära ja siiani inimesed ikka kuulavad ja tundub, et meeldib. Absoluutselt. Eks see esimene nii-öelda lapsekene tulebki läbi igasuguste raskuste, see on juba kord nii, sa ei saa kunagi ette teada, mis neid samme. EP-l Kulla kerguseks on lugu Nightingale ja kuulasin seda ja kuidagi
nii ägedalt tõmbasid lõpus need, üleüldse see on väga nagu kaasahaarav kohe algusest peale, aga kuidagi seal on mängitud ka nende vokaalidega, et töödeldud ja kuidagi, et kas see on nagu minu jaoks, ma vaatasin, et väike siuke nagu produelement, kuidas see nagu sündis, et kas teil oli juba kohe teada või siis te hiljem kuidagi olite stuudios ja mõtlesite kõik koos või kas sina oled üldse, vabal ajal produtseerid? Ja, ei, see Nightingale'i lugu oli üldse selline meie jaoks kuigi suur samm mitmes mõttes. Esiteks see, et see on esimene ingliskeelne lugu ja seda me olime tegelikult algusest peale mõlemad niimoodi omaette mõelnud, et kunagi, et võiks teha ka mitte eestikeelseid lugusid. Aga me pikka aega me ei julgenud seda kumbki välja öelda, sellepärast et kuidagi, alati see oli selline Eesti asi ja nii, ja see on endiselt, sest ma ei tea, Kannel ja me oleme eestlased ja aga siis ühel hetkel, see kuidagi tuli, proovis teemaks, et kas võiks. Ja siis see lugu kuidagi kohe köitis ja otsustasime seda teha, tegime sead ära ja meil alguses seda produtseeritud koha mõtet ei olnud, vaid me salvestasime selle stuudios nii, kuidas me seda laivis teeme. Ja hakkasime seda salvestatud kraami kuulama ja siis mõtlesime jälle sellise teine suur samm meie jaoks, et kas teha. Sest me ise oleme seda meelt ka, et salvestustel võib olla asju, mida laval ei ole. Sest salvestus on salvestus. Ja siis võtsimegi need materjalid, istusime Katjaga koos arvuti taha maha ja hakkasime lõikama ja see oli siuke käsitööring. Ja see oli hästi lahe katsetus ja ma arvan, et see ei jää viimaseks selliseks. And they kissed so sweet and comforting as they clung to each other. They went arm in arm along the road like sister and brother. They went arm in arm along the road till they came to a stream. And they both sat down together to hear the nightingale sing. And they kissed so sweet and comforting as they clung to each other. They went arm in arm along the road like sister and brother. They went arm in arm along the road till they came to a stream. And they both sat down together to hear the nightingale sing. And they kissed so sweet and comforting as they clung to each other. They went arm in arm along the road like sister and brother. They went arm in arm along the road till they came to a stream. And they both sat down together to hear the nightingale sing. And they kissed so sweet and comforting as they clung to each other. They went arm in arm along the road like sister and brother. They went arm in arm along the road till they came to a stream. And they both sat down together to hear the nightingale sing. Ma tean kuidagi viisi, et sa mängid tegelikult ju bassi, on ju. Ja sa nüüd ennist mainisid, et sa õppisid üldse klaverit alguses. Et kas on veel mingid pille, mis kuidagi üllatuslikult, mida sa oskad mängida veel? Peale nüüd kandle ka. Ma arvan, kandlega me Katariinaga oleme mõlemad sellisel meelel, et selle mängima oskamisest on asi veel kaugel, aga et naljaga pooleks öeldes, et kui me ise leiutame mingisuguse liiga, kandle mängimise liiga, siis me võime sellest kõige paremad olla, kui me lihtsalt teeme asju, mida keegi teine ei tee. Absoluutselt. Ja hästi eri viisil ka. Jah, aga ma arvan, et see tulebki suuresti sellest, et me kannelt päriselt ju mängida niimoodi nagu peaks. Ei oska sellepärast, meil on väga suur austus nende inimeste vastu, kes oskavad, sest see on väga raske minu meelest. Ja tõesti keeruline. Aga ma ise, alustasingi, pole väga palju pille, mida ma rohkem niimoodi mängiksin. Et alustasin klaveriga, vahepeal kõrvale võtsin mingit heliloomingut ja korraks proovisin trumme lihtsalt selleks, et teada, mis need on. Ja siis nüüd, mõned aastad olen siis basskitarri mänginud ja nüüd Otsa koolis õpin seda ka. Just selle kandlega ka veel küsimus, et mingis intervjuus te veel rääkisite, et
lõpmatult on veel viise, et kuidas seda veel mängida, kas siiamaani on veel lõpmatult või nüüd olete enam-vähem proovinud kõik võimalused ära või üllatab siiamaani see pill? Eks ta natuke mõnikord üllatab küll ja ma arvan, et hästi palju on selliseid asju, mida me näiteks praegu teeme, mida me kunagi proovisime ja me arvasime, et need on liiga keerulised, et teha. Ja siis me ise saime sellest natuke paremaks ja saime aru, et tegelikult on võimalik küll, kui lihtsalt natuke harjutada. ja ma arvan, et me leiame naturaalselt ka veel päris mitu asja sealt, ma eeldan. Aga noh, siis ongi teine asi, mida saladuskattel võin öelda, et vaikselt, kuhu me piilume, on selline tehniline maailm ja elektroonika võib-olla natuke siit-sealt. Et ma arvan, et eriti kui nüüd teha uks lahti sellele, siis on jälle täiesti uus maailm meile avastamiseks. Ja see, just natukene veel tagasi minnes selle kandla juurde, nii meeldib see kandla teema, sest ma kuulasin just esimese albumi pealkiri oli Tuulesõnad. Tuulesõnad. Et seal mingil hetkel ma vaatasin, et täiesti, aga kas see on nagu mingi viiuli mingi moment tuleb või? Et siis ma kuidagi vaatasin veel mingit videot, kus te laivis mängisite ja vaatasin, et kuidas te selle nagu lahendate, aga ei ikka poognaga. Et see oli minu arust väga siuke out of box nagu mõtlemine, et ja need poognad olidki üks esimestest asjadest, mis meil pähe tulid. Et oligi vist poognad, siis nende akordide nagu löömine, mis minu meelest teeb väga laheda soundi, mis on meil juba ongi meie selline asi, sest meile endale see meeldib ja meile meeldib seda väga palju kasutada. Ja siis alguses oligi hästi natuke trummipulkadega lihtsalt midagi. Aga näiteks üks asi, mis me alguses arvasime, et oleks liiga keeruline teostada, oligi näiteks see nagu eraldi keelte peal trummipulkadega mängimine. Et me nagu nalja pärast seda kunagi proovisime ja siis mõtlesime, ei, see ei ole võimalik. Kuskil tuleb piir ette. Aga tegelikult on lihtsalt, jah, see ajaga, ma arvan, et ongi lihtsalt on aega vaja ja siis need asjad saavad omaks ja saavad võimalikuks. Te olete ikkagi jäänud lava peal ka mängima ainult ühte pilli, aga nüüd, kus sa mainisid, et on võimalus ka kuhugi elektroonilisemasse maailma minna, et kas teil on kogu aeg olnud mõte, et ainult rahvakannel või on seal olnud ka mõtteid, et üks mängib kannelt, teine mängib bassi või midagi sellist? Jaa, eks me oleme mõelnud küll ja ma arvan, et ega miski ei ole ju välistatud, aga ma ütleks, et duoruudu kui sellise mingisugune, meie enda jaoks ka see võlu peitub just nendes piirides, mis see kannel annab. Et ongi hästi väike mingisugune mänguväljak, kus peal tuleb kõik mängud välja mõelda. Ja et see on meie jaoks ka alati lahe väljakutse. Ja sellepärast me natuke vägisi hoiame ennast nende kitsate piiride sees. Ehk siis ma arvan, et nii peame mingit 2 inimese orkestrit tegema ei hakka. Jah, absoluutselt see juba kannel nagu oleks justkui teie logo või kuidagi selline tunnusmärk. Öeldakse, et sa teed sellist muusikat, mida sa ise kuulad. Ja sa oled see, mida sa sööd, sa oled see, mida sa kuulad. Või sa teed sellist muusikat. Kuidas teil muusika sünnib? Või kas teil on ühine nagu selline sarnane muusikamaitse või teil on täiesti erinev? Mis on näiteks mingisugused koosseisud või bändid, mida sa kuulad? Ma arvan, et duoruudu koha pealt ongi, täpselt see mõte on õige, et sa oled see, mida sa sööd. Ja ütleks nii, et minu ja Katariina söögilaud on kuigi erinev, mis ma arvan, et on meie duo kontekstis väga hea asi.
sest muidugi meie mõlema muusikamaitse on ju aastate jooksul natuke muutunud ja ma arvan, et sellest johtuvalt meie muusika ka muutub ajas. Ja see ongi minu arust lahe, et see muutub. Aga ma ütleks et mina näiteks kuulan tänapäeval sellist, seda on nüüd raske sõnastada. Natuke ikka mingit džässi, aga ma ei kuula väga padut džässi, sihukest keerulist džässi. Ma olen tavaliselt teadnud, et mulle meeldib muusika, kus on lahedad soundid. Ükskõik mis žanrist see on, et kus leitakse mingeid, ükskõik mis vahenditega mingeid lahedaid sounde, mis groovib. Ja see on see, mida ma üritan ise tuua võimalikult palju meie duosse ka. Mingeid asju, mis groovivad ja lahedaid sounde. Ja Katariinal on siis muidugi oma asjad, mida tema muusikas kuulab ja mida ta naudib ja mida tema saab tuua meie siis koosseisu. Ehk siis samas see on jälle, see muutub iga aasta. Jaa, absoluutselt. Ja tänu selle meie muusika ka, need asjad, mida me kirjutasime 2 aastat tagasi, võib-olla me oleksime neid täna palju teistmoodi kirjutanud. Aga sellepärast ongi lahe, et see on nagu mingisugune päevik või mingi hetk ajas, kus meie muusika on salvestatud ja siis see on meile ka lahe asi, kuhu tagasi vaadata. Kui nüüd välja pigistada hetkel, mis on su, ma ei tea, Spotify'd kuulad, et Spotify listis keegi, kes sa kohe paneb peale näiteks autos kuulates? Vaata nüüd, see on täpselt see küsimus, kus kõik maailma bändid kaovad ära. Absoluutselt. Ma ütleks, et praegu, mul on muidugi eri aegadel on natuke erinevad asjad, mida ma kuulan, välja kujunenud sellised asjad. Ma ütleks, et kevadel, alati kui kevad tuleb ja mul läheb tuju paremaks, sest väike on väljas, siis ma kuulan palju sellist bändi nagu Kawala. Lihtsalt on mingi selline bänd, teevad mingit muusikat. See on lihtsalt, tuli esimesena meelde kevadega. Kuulan endiselt, nagu terve elu ma olen kuulanud, Sigur Rossi üpriski palju. Eesti artistidest kuulan suht palju Eiku. See täiega meeldib. Ja võt, erinevat kraami. Väga hea. Aitäh, et sa tulid. Väga huvitav ja esmakordne kogemus oli mul sinuga rääkida. Sa oled ääretult soe ja jutukas ja väga särasilmne. Aitäh sulle. Aga ka teil, kallid kuulajad, soovitan ma rangelt minna selle kevadiselt sooja päikeserüppe, mis meid õues ootab, ja kuulata Duoruudu esimest albumit Tuulesõnad või värskeimat helikandjat Kulla kerguseks, mis nägi ilmavalgust eelmisel aastal. Aitäh!